sa GB, programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? She's crazy like a fool. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Daddy Cool. I'm crazy like a fool. Welcome sa programang 2D sa GB. Daddy Cool. Yan po ngaldaw na Sabado. Daddy Cool. Petsa 7 po kan bulan na Enero 2023. Daddy Cool. Sa ngaran po ni Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay. Sa ngaran man ni Kuya Nal sa dyan tabi sa control. She's crazy like Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Daddy Cool. I'm crazy like a fool. What about Kasabay niya to sa paggatod kan programang ini an sa tuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Daddy Sa panginginot po kan samuyang Chief Operations Officer Mr. Justin J. Bulaños. Yaon man dyan si Kuya Mundaen, Pading Tuts Disulo, Councilor Ian Buena kan Kamalig, former Councilor Dante Magallanes kan Daraga, she called her daddy. Oh, she believes and of course si Sir Willis Plana and Jos Barcelon her daddy. with our muses Ate Erika at saka Ate Hazel. Kami kabos nagpapaabot kan sa muyang pangungumusta, siring man paglaom. Nakamupuna sa maray nakamugtakan sa mga oras na ini, 10 minutos makalis po na alas 4 nin hapon. Good afternoon sa mga parantabay niya to, digdi po sa 2nd District of Albay. Diyan po sa Rapu-Rapu. Kay former kagawad kan barangay si Primong Vicente Balyaran dyan tabi sa Mananaw. Mas midbidiyan sa bansag na sawa. Agaro sige siya na nalikon kan ngunyan ta malipot. Diyan man po sa munisipyo kan Manito, kumusta po kamo dyan and maray na hapon. Lalong-lalo na itong so nasa likod po kan account ni Cardo Dalisay. Nalabi-labing dagit sa kuya. Iyan na nasa likod kan Cardo Dalisay account. Digdi sa Ligaspi. Partikularmente po dyan sa Barangay Buena Vista. Kay Mr. Ano nga nito? Edgar ba ito sa apelyido mo tabi? Mr. Rasiado? Edgar Rasiado, siring man kay Barangay Captain
Manay Esther Ardales. there Pati man kay Kagawad Magrasya. we will. Ano daw kung mga mataba na dyan sukasag ano? Kagawad Kasag. There we sat down. Digdi po sa Daraga, maray na hapon. Diyan sa Barangay Balaguer. Remember Siring man dyan sa may PNR site. carried us away Diyan sa Kamalig. Wow, Kirangay. from us the song. Now how shall Good afternoon kay Sir Jed Villanueva, we stray? ang tourism officer dyan po sa Kamalig. At syempre kay Mayor Caloy Baldo. Carried us away in captivity. Asinan sa iya pong Vice Mayor Ding Baldo. Now how shall we sing the Lord Kay Kagawad Moyo. astray? Maray na hapon siring man kay Tukayong Kagawad nung Munyos ba ya ito? Tukayong nung Kagawad po dyan sa Kamalig. Sa kabus po mga councilor, sa panginot po kan sa muyang presidente, digdi po sa PCL Albay, the Honorable Board Member Kongkong Salceda, kay Vice President Lau Beltran, sa kabus po ng mga opisyalis kan PCL Albay, mga Board of Directors, good afternoon po sa Indo. In the meditation of our heart, be acceptable in thy sight. Here tonight, by the rivers of fire, Sa First District of Albay, good afternoon. down. Sabado ngunyan, kaya relax lang tayo, wag masyadong kidit. When we remembered Wag masyadong kidit. by the rivers of Babylon. Lalo na itong nagtatago sa kalsonsilyo ni Cardo Dalisay, wag masyadong kidit. Na ano ka ngayon, pero yung nababanggit si Cardo Dalisay. Di ba si Cardo Dalisay? So ano yan? So, bida duman sa pelikulang Buhay Kutsiro. Kaya anao ko na ni Cardo Dalisay, puro kwentong kutsiro. O dyan tabi Santo Domingo, maray na hapon sa Indo. Dyan sa may parte kan Santa Misericordia. So may masiramon baga dyan na Kuya Nals na pigakaona nin Guto. We sat Guto ba ya ito? sing a song. Sa sarong beses naghapit ako dyan, nag-order akong Guto. Kapag unaw kang Guto, so ito bagang garo linanot. Zion, yeah. Ang tinaw sa kuya, puro so mga laman loob baga na may sabaw. Ano po daga ito? Gutong Batangas. You hear the people cry. Day kaya pina. Day ko kayang kaunon. Grabing uric acid gado tapos kolesterol. Day kaya pina. Sabi ko, so guto niya ako na may maluto. Ano po daga ito? Lugaw. Nalilibo ko kung guto o lugaw o puspas. Igwa po nin manlain-lain bagang apod sa pagkakanaday na halos puro parariyo masanan mga ingredientes, pero mang iba-iba ang pangaran. May lugaw, may guto, maray na puntabi sa imo Ma'am Janet Madrid. Ano tabi ining pigaapod na guto Bulacan o Batangas? Or Batangas guto. Grabing uric acid, pampakulog kan tuhod tapos kan buko-buko, di ba? Yan, kaya mag-ingat po kita sa pag pili kan sa tuyang mga pinagkakakan, dahil anong arang ka ini, masisilan po ang sa tuyang ngunya ng mga anong arang ka ini, pagmati. So maray na hapon man dyan sa Bakakay.
Kay Cha Lisa Matias, kay Cha Dita Sumanga and family, kay Nika, kay Nika, kay Yeye. Ano daw kung yaon si naguli na si Padre? Choo-choo train. Kay Councilor Toto Alvarado, Travel on, ain't never coming back. Ooh, gotta sa Malilipot, good afternoon. Diyan man sa Tabaco City, lalong-lalo na po dyan sa may barangay Sagurong, dyan po sa San Miguel Island. How are you? all that I can see. Ooh, Aloy na kitang dahil nakapasyar naman dyan way ticket to the Pasiring kita duman sa Malinaw, Asin TV. Sana po nasa maray kitang kamugtakan. gotta stay at home. Sabi po ni Ma'am Janet, always listening da siya. Thank you very much po para sa sa imo pong dayaday na pagantabay sa tuyang programa. So good afternoon man dyan sa 3rd District, dyan sa Villar, Ginubatan, Pio Duran, Pulangi, Uwas, Ligaw, Laibon. Isabaytan na Siton, Rinconada, Nabua, Bato, Balatan, Tapayas, Mirba, Arwaldo. Got a one-way ticket to the Garoday ka ngayang topic ngunyan. gotta go on. Wala kita ni na 17 minutos, makalis na po ang alas 4 ni pagkahapon. Nagpahayag po ni na optimismo ang sa tuya pong ginagalangan na kongresista kan 2nd District of Albay, Congressman Joey Sarti Salceda, na igwada atabi siya na nahihiling na rason tangani pong maging optimistic. O pag sinabi tang optimistic, so inibaga Kuya Nalds na positibo ang paghiling sa mga bagay-bagay. Igwada tabi kirason tanganing maging positibo ang sa tuyang paninindugan, although kay puan databi ni na dikit na kausyon na ang taon 2023 mahihilinganin na acceptabling inflation level kontra po sa nakaaging taon na 2022. Na kung saan uminabot po sa 8.1% ang inflation rate kan December 2022 na resulta po sa annual average hit of 5.8%. So sa mga sampling pagsabi po, pag naglalangkaw ang tantos kang inflasyon, naglalangkaw man po ang mga bayad o presyo sa mga barakalon, serbisyo, siring man sa mga panginot na pangangaipo kan sa tuya pong lipunan, lalong-lalo na ang pagkakan, ang power and energy. So sabi po ni Congressman Joey na there is good reason to believe that oil, transport, and energy prices will be cheaper or at least not inflate as quickly as they did in 2021 and 2022. So ang sektor po kan enerhiya nahihiling databi na may kambyada pababa ang presyo kumpara kan nakaaging mga taon 2021 as in 2022. So leading projections indicate a supply surplus starting quarter 1 or first quarter of 2023 as demand slows down and the US and other non-OPEC countries try to undercut the global cartel. So may pagbagal databi ang konsumo kan oil ninhuli po ta an Amerika asin an iba pang mga
Naciones na bako pong miyembro ka na Organization of Petroleum Exporting Countries, nagkakaigwa databi ning kompetisyon nin pababang presyo. Yan ang maray na maaraman niya to ade. Bakong kompetisyon sa pairitasan. Pinayag pa po ni Congressman Salceda that the world seems to have already adapted partly to the Russia-Ukraine conflict, with Europe being able to fill the reserves without Russian piped gas. So oil and energy prices could stabilize. O saro po sa grounds databi, sabi ni Kung Joey, kung nga ta bright ang prospect para po sa sektor kan oil or sa industriya kang oil, iyo po ini na ang kinaaban databi appears to have already adapted partly. Pag sinabi tang adapted, naka-adjust na kita. Duman po sa sitwasyon na bunga kan iriwal kan Russia asin an Ukraine, duman po sa Europa. Asin an Europa mismo, nagkaigwa na po ni na kumbaga sufisyenteng inventaryo kan sa inda pong energy requirements na day na po nangangaipo kan supply kan gas hali po sa Russia. Alaga nagkaigwa po igararanin patanid si Congressman Joey na day databi kita maging kumbaga kampante. Minhuli po ta ang nakaaging taon daatabi mga tugang nagpahiling nin talagang pagluya kan o kan bakong istabilisadong presyo kan pagkakan. Yuman nanggad tan sibuyas nga ningon yan. Sabi ni Kung Joey, kita databi ang may pinaka most expensive domestic onion prices sa bilog na kinaban. Kaya pag sinabi ngo niya na onion skin ngayon dahil ka madagit. Dati baga pa pag sinabi, hindi nga niya, onion balat sibuyas ngayon niyo. Abot sabihon na ano nga rin kayo niyo, dahil ka pwedeng tukisan. So ito baga, pag sinabi bagang onion skin, ano nga rin kayo niyo? Pag sinabing onion skin, so ito bagang tilong. Pardon my words. Tilong man ngayon ni mga tinos na nga kidiit nga. Garo ka nga yung onion skin. Okay nga ni po kita mga taga-gobyerno, dahil kita dapat maging onion skin. So yan bagang allergic sa criticism, allergic sa tuyaw. Di ba? Kita databi sa Pilipinas ang may pinaka world's most expensive domestic onion prices. Siring man ang world's most expensive domestic sugar prices. Gura anunan sibuyas mo niya, gura anunan ang kilo ka na ano nga rin kayo ni ka na sukar. So, yan po ang saro po sa mga pigaapod niya tong forecast kan sa tuya pong ginagalangan na ekonomistang kongresista sa maabot pong taon. Na may nahihiling po siya na kung bagagaro relief o pag-stabilize kan presyo kan petroleum products alagad ang sektor kan agrikultura. Igwa pa man giraray po nin tendensya na magkaigwa pa nin paglangkaw asin pagwara-wara nin supply. Kaya ang kasimbagan, sabi po ni Kung Joey, with the proper farmer support mechanisms, we can protect domestic food producers without killing other industries that use raw agricultural goods. So yan po, kay puan lang databi ni na tama o proper na suporta sa mga paraoma. Tangani pong
maprotehiran niya to ang domestic food production asin mga producers without hurting other industries na nangangaipo po kan sa indapong raw agricultural goods. Saro pa kay nitabi mga tugang na pinagmamaot asin pinagpropose ni Kong Joey. Iyo po ining mag-focus databi sa investigasyon, siring man sa pagtaupa ni na mas maigot na effort. Tangani pong magkaigwanin policy. Policy on agricultural smuggling. Uyugon mo kaya nangyayari po di sa tuya because of the agricultural smuggling ang tatapuyasan po kan negatibong epekto kay niyo apuera kan nawawara pong revenue kan gobyerno. Iyo po ang sa tuya pong mga domestic agricultural producers ining mga parauma. De cristal, tú me quieres descubrir, ya tú eres a la mitad, yeah, yeah. Sube el caminito, sí, ahí, ahí, dale avanza un poco más, yeah, yeah. Pero si te pierdes yo te voy a esperar en el punto G. Maray na hapon pa lang dyan, tabi sa may parte kan Mayon Unit. Estoy esperando Dyan tabi sa Ginubatan Albay. Nagdadawag da po sinda sa tuya. que me Ang mga barkada niya to dyan. beso, pero por la noche también se ponga travieso. Pamilya Marcaida. Pero sin pijama, escuchando música. Dyan karo ini sa may parting Mulad Bukad Grande. Sepa decir, se anda con Shakira. Si Sena nga ni su kapitan dyan, si Kapitan Rito Pagayon. Hasta que me Si Kapitan Rito Pagayon. Aloy na kaya kung rin nakaagid dyan, ang last gayod so nagsarakat kami dyan sa Mayon Volcano using the Mulad Bukad Trail pataas. Tasupla na mi ko mapasiring kami dyan so pinag-apod nindang layon-layon. Dakulaong daang bathtub, natural bathtub na napurma oscurito lo sa pagparabulos ka na lava. primero. Nakapurma da ki dakulaon da ang gapo. Decido Naigwa ki garo lubong-lubong sa tahaw na pinagtitipunan ng tubig. Garo na da swimming pool. y que tú Dahil na kami nakadiritso ka ito, ta sutinampo o su trail na pinagsusundan niya mo sepa decir. sa puro bagatabi Kuya Nalds. Kuana hampas na ta inagyan palang kibaha. Que ahí Maray nga ni may kaibanan kaming ayam ta sobra-sobra na su may bugo na su masaguso. Nanginutan su ayam pig para nagpaparabatok sa muyat. Ito pala hampas na pala itong sa inutan na ito dahil minahiling ta mahibugon su vegetation. Kaya hanggang dumansa na kami sa may siguro mga pirasa na itong pirasa na itong metro above sea level. Pero magayon ang lugar nandyan. Dakulunon ang tanom na kamatis dyan. Nagkataon na pag duman may garo nag-aarani ka ito kikamatis tapos tapayas kaya puwerte so karakanan mi duman. Maski prinito sa ng tilapia subalon mi nakadispoder kami duman ni tapayas ni kamatis asinigwa pang mga pipino. Dahil na ugaring so guide me nag-retire na the late Pio. May you rest in peace. Maray na po nilang tabi sa Indo dyan, sa may nabunton, pasiring duman sa Nasisi, dyan po sa, you have to shining out dyan sa may, ngarang kay ni Tuburan, an exciting plan. Paulba, Sin Paulog. Your behavior, Good afternoon sa Indo dyan, sa mga mahihigos na mga barangay health workers. your special friend. Igwa na kita ni 31 minutos, makalis na po ang alas 4. Mabalik kita pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang. Maggie Magic Sarap. Ang nagmamahal,
nagmamagi. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang ya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey? ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que Okay, balik na kita sa satuya pong programang 2D sa GB. yo quiero ver cómo ella lo menea. Ngunyan pong Sabado. Es una asesina cuando baila. Maray na hapon palan kay Charot Ardales. Girl con calma. Diyan po sa Barangay Sipi, Daraga Albay. Mueve ese pum pum girl. Siring man kay Manay Mili. Lo que sea. Diyan tabi sa Our Ladies Village sa Bitaano, Legazpi City. Acompáñame. Kay pading Sabe. Lito Dam dam dam. Ramos. Mami ese Diyan sa Manito Albay, asin man sa Energy Development Corporation. Maray na hapon sa imo. porque pienso y no me quito. Tienes criminality, pero te doy fatality. Vivete la película flotando en mi gravity. Daddy pone la regla, tiene que obedecer. Mami no tiene pausa, ¿qué es lo que vas a hacer? Échale, échale. May nag-text po sa kuya, taday niya po daatabi na abot sa kabilugan kan na pinagdiskutir niya to. Ito baga pong manungod tabi kan na prosupwestong lay na pig-file ni Congressman Joey kan nakaaging July 1, 2022, 8 o'clock AM duman sa Bills and Index Service kang House of Representatives. So may titulo po ining House Bill number 668
na pinag-introduce nga ni Kong Joey na an act providing for compensation to stay-at-home housewives. So linawon ko po na nasa porma pa po inin bill. Aram niya to na ang proseso po sa pagibunin na batas, bako man iyan tabi na pag ipinail mo ngunyan, makalis ang pirang aldaw, pwede nang i-implementar as batas. Minapon mo na iyan bilang bill. Tapos iyan po na bill na yan, once na na-file mo na, i-refer na iyan duman sa proper committee or committees. May mga bills kaya na halos nagkapirang mga committees ang imbwelto. So mag-uururon muna po ang mga congressman dyan po sa mga committees na yan, pag-iristoryahan ang porma asin sustansya ka nasambit ng prosupwestong batas. And then kung nagburutuhan na sinda, na ngaya okay na yan, isabak ta na sa plenaryo. Pag sinabing isabak na sa plenaryo, duman na iyan sa plenary hall. Pag iristoryahan, gabos na pong membros kan House of Representatives, pwede na po magpartisipar sa deliberasyon kang proposed bill na yan or proposed na batas. Kung maaprobara na yun sa plenaryo sa tulong readings, maaduman pa yan po sa pigaapod na bicameral committee ba yan? So kung pwesto kan mga representante hali sa mga congressman, asin man sa Senado. Taan Senado, kay po anigwaman siyang counterpart bill na kaparehas. Asin duman po, kung may mga duro diferensya man, duman po yan memeri o pinagpapaagom, pinagsasaro. Duman po sa bicameral committee. So pag nakapasar na po yan sa Senado, dadaraw na po yan duman sa presidente, tangani pong pirmahan, asin pakalihis kan periodo nin publication, magiging ganap na po yan na batas na po, pigi-implementar na po. So, kan Hulyo po nasa Bills and Index Services pa iniyo. Aday taaram kung sa presente kung nasa committee level na iniyo. So, bako pa man po ini batas bilang paglilinaw Essentially, ini po na proposed House Bill number 668. Ini po ang batas na magtataon ni kumbaga ni legal na pundasyon tanganing ang mga stay-at-home mothers or housewives na ang klasifikasyon bagatabi sa trabaho ninda sa laugan harong konsiderado bilang social reproductive work. Dahil po ininin compensation. Pero Kuya Nalds, pag nung nagkuha kanin katabang na matrabaho bilang katulong sa bahay, may sweldo. Pero kung so agum ta nagtatrabaho, wala nin sweldo. Di ba? Paano nga responsibilidad nga yan kang kanagom na babae bilang ilaw ng tahanan. Pero di po sa bill na iniyo, although konsiderado siyang social reproductive work, kaipuhan da atabi na i-recognize that the work of stay-at-home women, mothers or housewives as valuable economic activity. Valuable, may value, may kantidad. Kita baga po sa Pilipinas as sa ibang nasyon, ang pagkwenta kan sa tuya pong nare-receiving mga sweldo, depende baga tabi mga tugang duman kung pirang duman sa panahon na ipinagtao mo duman, tanganing makaprodusir ka nin serbisyo asinin kalakal. Digdi sa tuya, 8 hours ang
measurement tangani pong tawang kakan minimum daily wage. So, valuable economic activity. So, sa paagi po kainiong House Bill na ini, kung makapasar po bilang sarong batas, panahon databi ini, tanganing maapresyar niya to ang worth and contribution kan mga stay-at-home housewives in nation building. Sabi niya ni Kong Joey, yes, it is time to make payment for their housework and give them wages for the work they continue to bear out at home. The homemaker or housewife deserves at least an amount equivalent of a minimum wage, considering that household work is also a full-time job. So panahon na databi tanganing ma-appreciate ang kahalagahan as in contribution sa nation building kan trabaho o participation as valuable economic activity kan mga stay-at-home women. Sa irarong po kan prosupwestong ling ini, pinagtatansya po na maabot databi day magkulang sa 2,000 pesos per month ang magiging compensation kan sa tuya pong mga stay-at-home women, mothers, or housewives. Langit ay buhay, puso ko'y may dusa, sapik sa ugoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin sa piling ni nanay. Langit ay buhay, puso kong may dusa, sapik sa ugoy ng duyan. O ayan po, sa ugoy ng duyan, tama-tama duman sa pigtukar niyato na compensation para sa mga nanay. Dakulaon baga po tabi ang partisipasyon kan sa tuyang mga nanay sa nation building, lalong-lalo na po sa pangataman kan sa tuya pong mga pamilya. Okay ko na kita ni 45 minutos makalihis na po alas 4 ni pagkahapon. Tuloy-tuloy na natin sa tuyang talakayan tungkol po sa kababaihan. Nakaagi pong Miyerkules, nag-file po ako on first reading ni saro pong proposed ordinance na kung sain ang kalagkan ordinance na ini o sustansya, iyo po na magkaigwa po ni fixed terms. Ini pong pinag-aapod niya tong mga desk officers
sa barangay, sa iraro po kan programang violence against women o VAW and their children, BAWSI. Taka nakaagi pong bulan na Disyembre, durante po kan pinaapod na committee meeting kan a Committee on Women, Children, Family, and Gender and Development kan Sangguniang Panlalawigan ng Albay sa panginginot po ni Board Member Honorable Eva Ribaya. Yaraon po duman sa mga konsihales na namamayukan nasabing komite sa manlain-lain ng mga sangguniang bayan sa probinsya nin Albay. Asin saro po sa nato karduman, iyo po ining mga bako manggayod reklamo, kundi apprehensyon kan mga VAW desk officers. Maray na hapon tabi sa imo kagawad dimdam dyan sa ulugan. Ang apprehensyon ninda, iyo po na base sa eksperyensya na the moment na nagpalit po ni barangay captain o punong barangay, so mga appointees po kan na pinalitan na punong barangay, kung minsan baga Kuya Nals, natiterminate ang sa indang serbisyo. Taday naman pigre-reappoint. Kaya di pong bago magtukaw na barangay captain. Maski nga na gayod sa mga BHW, saro man iyan sa mga issues. Aram niya itong padagos na ini mga appointed barangay officials na iniyo, may investment tabi digdi ang barangay government. Tayo ni po pigpapadara sa mga trainings. Tanganing magkaigwasindan in sufficienteng theoretical knowledge na iyo po ang magigiya sa sainda pong mga trabaho. So, kung baga, ang termino baga kan kapitan tulong taon, di ba? Subuot sabihin, kung mapalitan itong appointing officer kay ning mga appointed na mga VAW desk officers, sayang kan investment kan barangay. Ma-training na naman. Iba kaya ito tabi mga tugang na nag-training ka, nakakuha ka ng teorya, asin along the way na i-practice mo yung teorya, nakakrear ka nin mas alangkaw na teorya, na naukudan mo duman sa pag-practice mo kay ito. Kisa kan mapuuna naman. So ibang tao para mag-training, makuha na naman siya ki-experiensya, hali duman sa aplikasyon kan sa iyang teoryang nakuha. Kaya duman po sa siring kay itong sitwasyon, may nag-apod sa kuya tabi na sarong desk officer. Ano do tabi ngaya kagawad kung magibuhan ini ki medyos na ma-fix ang term ninda, at least minimum of 5 years. So kaya po ka nakaaging Lunes, ipinag-file ko po on first reading, and sa maabot na Martes, igwa po ni na committee hearing or meeting, imbitado po sugabos ng mga stakeholders, manungo digdi. Siyempre, yaon dapat sa mga barangay captains, yaon man dyan itong mga civil society organizations, yaon sa MSWDO, mas lalong dapat presente ang mga incumbent na mga designated as desk officers kan violence against women. Dakula po ang responsibilidad kan mga nasambit ng mga anungaran kay ni mga barangay designated officials, no? Kasi sinda po ang nagsiserbi bilang frontline service provider to victim survivors who experience physical, sexual, psychological, economic, and other forms of abuse. So, pag sinabi mong frontliner, sindaan minaatubang, bako man so kapitan. Sindaan minaatubang,
dumampo sa mga victim survivors nin physical, emotional, etc. iba-ibang klaseng abuse or gender-based abuse, tangani pong ma-assist ang nasambit ng mga biktima, mga violence against women victims, tangani pong makakuanin Barangay Protection Order or BPO. And maka-access po kan iba pang mga nesisaryong serbisyo na kaipuan kan mga biktima. So hindi pong Barangay Protection Order, saro po ining instrumento tangani pong mairayo ang biktima, survivor on violence against women, dumampo sa suspitsadong perpetrators na nag-abuso sa iya. So saro sa mga trabaho po ini kan na barangay VAU desk officer. Sindaman po ang minataon ni pagresponde sa mga gender-based violence cases na pigdadara po sa barangay. Nagigibong man sindanin mga talaan o listahan kan gender-based violence cases na pinagkaputan kan barangay asin pinagsusumitin nila ini as quarterly report on all VAU cases sa DILG Municipal Field Office. Sindaman po ang nagsasaray kan mga VAU case records na confidential. Dahil basta-basta ini po ipinagtatao sa maski sa isa ng tao. Kay puan po nakasecure ini. So ang mga desk officers, iyo po ang nagsisecure kan mga records na ini, tangani pong dahil maprakasar ang confidentiality. Siring man po ang mga designated na mga desk officers, iyo po ang nag-develop kan mga barangay gender responsive plans. Lalong-lalo na po itong capacity building asin man referral systems. Sindaman po ang nagko-coordinate asin nagre-refer kan mga kaso sa arin man pong government agency na igwa po ni pakiaram digdi sa bagay na iniyo, mga non-government organizations asin iba pang mga pribadong institution asin providers kan mga nesesaryong serbisyo para sa mga biktima. And sindaman po ang nanginginutan sa pag-adbukar tangani po maeliminar o mahali na ang violence against women sa mga komunidad. Siring nan sinda po tinatawan manin ang mga additional na trabaho tangani po na ang objeto kan Magna Carta for Women maimplementar po asin makamit dyan po sa indang komunidad. Kaya sa maabot pong Martes, January 10, alas 9 nin pagkaaga, duman sa session hall kan maanito, Sangguniang Bayan, magkakaigwa po ni ururon-uron, ipipresentar niya to duman yung draft ordinance for comments, suggestions, and recommendations bago po ilaog sa second reading. Baad po kung tugutan kang pag-iriban niya to sa Sangguniang Bayan na ipasar na yan sa second and dumiritso na sa final and third reading, mas magayon po nganing ma-implementar tulos. Bata ma-election bagangon yan sa mga barangay, di ba? Oktubre 23, Oktubre 23 ang eleksyon sa barangay officials and SK. Kaya kay puan siguro bago mag-Oktubre matapos na ining ordinansang ini. Kung maaprobaran ninda 5 taon, extended pa nila another 10 years, another 5 years, di magiging 10 years na yan. So yaon po duman sa draft ordinance yung kung may vacancy, paano po ang pagpalit kan nag-resign or tinanggal or nagadan na baw si
desk officer. So yao na po duman iyan nakasuksok sa proposed ordinance. Hopefully, yung mga inimbitaran niya to magatinder tangani pong mas maging mahiwa sa rarom as in fruitful ang magiging committee hearing. Sigun po sa mga seminar na pinagatindiran mi bilang mga konsyales, mas magayon na may public value ang satuyang pinagigibong mga legislative actions. And sabi nga ni Kong Joey, dapat supported by research. Yan pong mga pinagigibo niya itong mga ordinansa, mga resolution, and other legislative measures, supported by research. Bakong supported by kapritso. O yun pala po tabi sa atubangan kan anong ngarang kay ni kan amik BCCM. Kaso bago pag-agi ko dumon, may maamuto na akong naparong na pinagluluto ko yan eh. Ito palan kuan garo may bagong garo Indian restaurant dyan. Nabisto ko so may sadiri. Aki unon pa si Akas. Mahamuto nitong pigluluto. Aber daw pag nagbukas na yan testingon niya to kung ano anamit. Pero sumabarkada ko nga ning si Parok, igwaman dyan kay arugan na restaurant, masiramon talaga masiramon ano nga rang pagkaon ninda. Anday ko lang kaya itong nagkakaraon baga Kuya Nads na nakakamot. Minaugasin da pagkatapos na magkaon. Pero kung bago pa magkaon, dahil managurugas kang kamot. Ayan. Inabot na naman kita kan sa tuya pong oras kan para mientras na pamamaaram digdi sa programang 2D sa GB. Ngunyan pong Sabado. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay. Sa ngaran man ni Kuya Nalds Baldo dyan po sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay, nagsasabing mapasatuya ang bendisyon kan mahal na Diyos. Relax lang tabi ka mo. Paaram. Bye-bye. I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB.